Cut. Cut tulông sigoe teuk Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureuëng gampông Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si Pulan nyoe Cut, abéh tanyoe Cut. Cut tulông Cut. Cut jinoe hana bisa lé Cut tron rot nyan, Cut ka Cut tinggai ata nyan Cut sigoe teuk Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalah nyan ka maté, meukeubeuet adoe ih. Ka nyan? Maka ureuëng tuha nyoe bunoe supaya ibadah jinoe terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau nyang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, teulaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, meti, meti. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureuëng tuha nyoe lheueh asar tron keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue bang, bang? Ureuëng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon bang ade. Malaikat mantong nyang ék-ék tron rot nan, ék-ék tron rot nan, kagum kepada ureuëng tuha. Keuneuk malaikat sabe sujud macut, oh, yakin ni. Tom takalon ureuëng lagée nyoe.